Hai, jumpa lagi bersama Nyai. Di sini saya akan membuat tutorial konektor masker yang bermotif seperti ini. Motifnya seperti ini. Nah, pertama-tama kita siapkan terlebih dahulu bahan-bahannya. Kita siapkan benang rajut. Saya di sini menggunakan benang rajut polyester. HN ukuran 3/0, jarum, 2 buah kancing, korek api, dan gunting. Untuk langkah selanjutnya, kita akan membuat magic ring terlebih dahulu, seperti ini. Kita buat 1, 2, 3 tusuk rantai langsung seperti ini. Kita masih tahan untuk lubang ini. Kita buat 4 double crochet masih pada magic ring lubang ini. Kita buat 4 double crochet, 1, 2, 3, dan 4, seperti ini. Jadi totalnya itu ada 5. Untuk ke rantai 3 ini, untuk yang pertama ini kita sambungkan menjadi 1 double crochet dan totalnya itu ada 5 double crochet. Lanjut kita buat 3 rantai, kita picok pada, kita picok pada ini. Kita picok di sini. Lalu kita slip stick seperti ini. Lalu kita buat 4 double crochet lagi masih pada lubang magic ring. 1, 2, 3, 4. Setelah itu kita buat 1, 2, 3 tusuk rantai. Kita slip stick di magic ring ini. Kita slip stick. Lalu untuk tali yang ini kita tarik, membentuk lingkaran kecil seperti ini, dan jadi seperti ini polanya. Lalu kita lanjut lagi. Kita buat 3 rantai seperti ini. Lalu kita balik, kita buat 4 double crochet pada lubang ini, pada lubang 3 rantai yang kita buat tadi. Kita slip stick di sini. Kita buat 4 double crochet di lubang ini. 1, 2, 3, 4. Lalu kita buat lagi 1, 2, 3 rantai. Kita slip stick, kita picok di sini, slip stick di sini. Kita buat lagi 4 double crochet masih pada lubang yang sama. 1, 2, 3, 4. Lalu kita buat
3 rantai, lalu kita slip stick di lubang ini, masih pada lubang yang sama. Seperti ini sudah kelihatan. Lalu kita buat lagi 3 tusuk rantai, lalu kita balik seperti ini. Kita buat lagi 4 double crochet, 4 double crochet di lubang yang ini, di lubang 3 rantai yang tadi kita buat. Di sini kita buat 4 double crochet. Nah, dan seperti itu ya caranya, dan polanya juga sama seperti ini. Kita buat 4 double crochet, lalu kita buat 3 rantai, kita slip stick, lalu kita buat 4 double crochet lagi, buat 3 rantai, lalu kita slip stick, buat 3 rantai, lalu kita balik. Nah, seperti itu. Saya hanya mencontohkan 2 saja seperti ini. Kita buat sampai memanjang seperti ini, kita buat panjang seperti ini, dan ini sudah jadi. Itu hanya sekedar contoh. Nah, bagus dan cantik. Nah, dan ini kira-kira panjangnya itu ada 15 cm. Saya hanya membuat 15 cm. Lalu kita di sini, nah ini sudah selesai. Ini kita tinggal memasangkan kancing di sini. Nah, kita langsung pemasangan kancing. Tadi kita potong benang agak memanjang. Nah, agak memanjang supaya apa? Kita rapikan sambil kita pasang kancing. Kita pasang kancing seperti biasa, kita jahit. Susah. Nah, sudah. Nah, seperti ini. Lalu kita ambil sela-sela di sela-sela. Nah, sudah. Kita tinggal potong menggunakan kuning gunting. Nah, lalu kita rapikan menggunakan korek api. Kita pasang untuk yang satunya, dan seperti ini hasilnya. Cantik, bagus, dan selamat mencoba. Dan jangan lupa untuk like, comment, subscribe, dan share untuk video kali ini. Dan semoga bermanfaat.